na rimwe. Yakobo igice cya mbere n'umurongo wa 12 aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, ari ry'Imana yasezeranije abayikunda. Amen. Yakobo ibice 5 n'umurongo wa 11 haravuga ngo mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe, mwumvise ibyo kwihangana kwayo, kandi muzi ibyo umwami Imana yaherutse kumugirira, kuko afite imbabazi nyinshi n'impuhwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Turavuga ijambo kwihangana. Kwihangana niko tuvuga. Somebody that's right. Haleluya. Kwihangana biva muri ziriya mbuto, imbuto z'umwuka. Ijambo kwihangana ribamwe. Haleluya. Ubwo nateguraga ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kuganira nawe kuri uyu munsi, nahisemo ijambo rivuga ngo kwihangana. Kwihangana ni ijambo rikomeye, ni ubuzima bw'umuntu ku bigeragezo duhura nabyo za buri munsi. Amen. Haleluya. Hatabayeho kwihangana, abantu borwana, abantu botukana, abantu botandukana, abantu tibovugana. Ariko kubera kwihangana ari umutima igize muri za mbuto z'umwuka icye, ni ukuvuga ngo kwihangana kurakomeye. Haleluya. Haleluya. Hari umugabo wihanganye tumaze gusoma hano witwa Yubu. Umunsi Imana yakoze ikiganiro ikorana na Satani, baraganira. Ubwo abana b'Imana ngo bari bashengereye bari hamwe, utegere bakora n'ikiganiro, Yubu yicariye iwiwe, Yubu atekanye mu bana be. Haleluya. Ariko bakora ikiganiro baravuga ati se ufuturutse Satani, tinturutse mwisi ndikozere. Imana namaze ati se wabonye umukiranutsi wanje Yubu? Wabarakubwira ati namubonye koko. Tese wamubonye ati Satani aramubwira ati nta kundi kumukiranutsi, nuko wamuhaye abana be n'ibintu byiwe byinshi. Aravuga ati genda ibintu bye ndabikwaye. Amen. Haleluya. Amen. Igenda ibintu ndabikwaye. Ubwo abana biwe bari bashengereye bari hamwe mu nzu mukuru wabo mu birori, inzu irabakundukira bose barapfa. Ingamiya ziwe, intama ziwe zose bigenda bipfa. Bukeye kandi rurakura, Imana na Satani barakura. Baravuga ati turutse mwisi nzereye. Ese wabonye wa mukiranutsi waje? Haleluya. Munde wabonye wa mukiranutsi waje wabaravuga ati namubonye. Terega impamvu umwita umukiranutsi ati n'uriya mubiri wo wamuhaye mwiza, kuko ibintu bimaze kugenda niwe yaravuze ngo navuye mu nda ya mama ntacyo mfite, zasubira mu nda y'isi ntacyo nama. Aravuga ngo n'Imana yabimpaye ukandi niyigize gute yishubije. Haleluya.
bukeye Imana nabwo atoka igendo namutwaye icyo kwimi ni umutima we niwe mfashe. Satani agenda imuteza ibibyimba. Naratangaye ngo imuteza ibibyimba guhera ngo kubirenge ukareza mu mutwe ngo kugeza ubwo yishimishaga urusho muzurusho. Yakobo igice cya mbere n'umurongo wa 12 twongere dusome kandi Yakobo ibice 5 n'umurongo wa 11. Yakobo igice cya mbere n'umurongo wa 12 aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ari ry'Imana yasezeranije abayikunda. Amen. Yakobo ibice 5 n'umurongo wa 11 haravuga ngo mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe, mwumvise ibyo kwihangana kwayo kandi muzi ibyo umwami Imana yaherutse kumugirira, kuko afite imbabazi nyinshi n'impuhwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Turavuga ijambo kwihangana. Kwihangana niko tuvuga. Somebody that's right. Haleluya. Kwihangana biva muri ziriya mbuto imbuto z'umwuka. Ijambo kwihangana ribamwe. Haleluya. Ubwo nateguraga ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kuganira nawe kuri uyu munsi, nahisemo ijambo rivuga ngo kwihangana. Kwihangana ni ijambo rikomeye, ni ubuzima bw'umuntu ku bigeragezo duhura nabyo za buri munsi. Amen. Haleluya. Hatabayeho kwihangana, abantu borwana, abantu botukana, abantu botandukana, abantu tibovugana. Ariko kubera kwihangana ari umutima igize muri za mbuto z'umwuka icye, ni ukuvuga ngo kwihangana kurakomeye. Haleluya. Haleluya. Hari umugabo wihanganye tumaze gusoma hano witwa Yubu. Umunsi Imana yakoze ikiganiro ikorana na Satani, baraganira. Ubwo abana b'Imana ngo bari bashengereye bari hamwe, utegere bakora n'ikiganiro Yubu yicariye iwiwe, Yubu atekanye mu bana be. Haleluya. Ariko bakora ikiganiro baravuga ati se ufuturutse Satani tinturutse mwisi ndikozere. Imana nabaza ati se wabonye umukiranutsi wanje Yubu? Wabarakubwira ati namubonye koko. Tese wamubonye ati Satani aravuga ati nta kundi kumukiranutsi nuko wamuhaye abana be n'ibintu byiwe byinshi. Aravuga ati genda ibintu bye ndabikwaye. Amen. Haleluya. Amen. Tigenda ibintu ndabikwaye. Ubwo abana biwe bari bashengereye bari hamwe mu nzu y'umukuru wabo mu birori, inzu irabakundukira bose baraho, ingamiya ziwe, intama ziwe zose bigenda bipfa. Bukeye kandi rurakura, Imana na Satani barakura. Baravuga ati turutse mu isi nzereye. Ese wabonye wa mukiranutsi waje? Haleluya.
haleluya munde wabonye wa mukiranutsi wanje yu wabaravuga ati namubo terega impamvu umwita umukiranutsi ati n'uriya mubiri wo wamuhaye mwiza kuko ibintu bimaze kugenda niwe yaravuze ngo navuye mu nda ya mama ntacyo mfite zasubira mu nda y'isi ntacyo nama aravuga ngo n'Imana yabimbaye ukandi niyigize gute yishubije haleluya bukeye Imana avuga ati ok genda namubaye icyo kwimi ni umutima we niwe mfashe Satani agenda imuteza ibibyimba naratangaye ngo imuteza ibibyimba guhera ngo kubirenge ukareza mu mutwe ngo kugeza ubwo yishimishaga urusho muzurusho ihakana iyo Mana gira wifi haleluya tukiyo Mana yawe wifi ibi ngibi bigeragezo ufite nukuvuga ngo wahemukiye Imana turi kumwe yubu aravuga ngo ntabwo nogira gute nohemukira Imana yaje haleluya noneho umugore we amubwira amagambo menshi ashaka tekereza umugabo ufite ibikomere umubiri wose mbese niba ni ukuhagira ni ukugaburira ikintu icyo ari cyo cyose kugeza ubwo umugore yari amaze kumwuga kwihangana aramubwira ati yubu tukiyoma tekereza umuntu aba ageze kubwira undi muntu ngo mwabanye umudamu aramubwira ngo tukiyoma anagira wipi haleluya yubu kubera ububabare ku gice cya kabiri aravuga ngo yari amaze kurwara neza amaze kuremba aratekereza yubura amaso aravuga ngo reka mvume ijoro na mama yatwite inda yaje aravuga ngo wajorowe ngo uba waragunze ngo tubona umuco ngo wajorowe ngo inyenyeri ngo ziba zaratambitse ngo umuseke gutambike ngo uwo munsi mama ngo baragunze mutamuzare ngo kuko mbasinziriye ngo ndafite ibibazo aravuga ngo wajorowe aratangira rivuma haleluya aravuga ngo iryo joro mu mezi agize umwaka aravuga ngo n'iryo joro ngo ryari gukurwaho ngo tiribarwe aratangira agira ububabare bwinshi haleluya atangira ko gushinja Imana ibibazo hakaba abandi bagabo ba Bildadi n'abandi ba Eliyu ngo bateranirize hamwe kuza ngo bagize iminsi 7 bicaye kwa Eliyu kumushinyagurira kumubwira ngo ibyo ngo ntamana yo guteza ibyo ntabwo ngo ni wewe wabyiteje ngo ni wewe wahemukiye Imana iyo barabwira ngo n'ubu ndacyari umukiranutsi amen ndacyakomeje inzira yo kugira gute yo gukiranuka bakambwira ati ntabwo wewe abana bopfa ingamiya zawe intama zawe ngo nurangiza uvuge ngo uracyakomeje muzo gukiranuka ngo kandi ngo bashinjaga uburyarya wakoreshaga uburyarya haleluya biaricara bagira iminsi 7 barabwira ngo batekereza bunamye batagira icyo bavuga bamureba ngo batangira kumushinja uburyarya bafatikanye na Mukayubu bavuga ngo
wotutse iyo mana. Kwihangana nta kintu cyiza kibaho ko kwihangana. Yaba abantu batihanganaga mukaza amangoma bavuga, siko muza mubona mu mazu amangoma bavuga ahantu hose, ariko kwihangana bitera kubaha, kwihangana bizana urukundo, kwihangana bizana kugwa neza. Ni ukuvuga ngo kwihangana ni base, ni base. Haleluya. Iyo gusa kavuga ngo jewe ndacakomeje kwiringira Uwiteka. Aravuga neza ngo, harabwo yavuze ngo ndabizi neza ngo umunsi umwe ngo uruhu rwanjye rwamara kubona ngo aya maso yaje wazamwirebera. Haleluya. Imana hari umunsi umwe yashatse kumwibwira y'ubu yayiganira, yayishinja impamvu ari umukiranutsi, ayishinja impamvu yahuye n'ibibazo. Imana irabwira ngo y'ubu kenyera kigabo gira tuganire nawe. Kenyera kigabo numara wumve naje amagambo kubaza. Imana irabwira ngo kenyera kigabo gira kubaza. Umunsi naremaga isi mukayiheza ahigarukira naho itarenga warubana yotoye. None se uzifatiro zishinze kwisi zifashe isi iyo baravuga toye. None se uza amategeko atwaye ijuru wowe urayazi toye. Uzi inzira y'ubuturo ija ku muco oya. Uzaho umuco wikwa murahazi, muzaho umuco wikwa kugira ngo uce, muzaho umuco uturuka, muzaho umwijima ubiti. Imana imubwira samwita tishoye. Haleluya. Arabona ngo suza amategeko atwaye ijuru wewe urayazi ni hehe naya. Arabwira ngo se igihe nari mu ibicu ku mwambaro w'isi n'umwijima w'icyawo urinduka ubera ingozi, ibyo urabizi wowe wabarakuta. Kenyera kigabubwira tuganire kubwira uwo ndiwe n'Imana yacu. Samwita tishoye. Amen. Haleluya. Kugeza ubwo Imana yabwiye y'ubu dusomye hariya kugeza ku gice cya 42 y'ubu arihangana. Imana imugarurira bya bintu byose ngo abyara abahungu 7 ngo n'abakobwa 5 ngo amaze Imana imugarurira bijya byose byanyuzwe. Kwihangana, iyo wihangana hariho byinshi ugeraho utakagezeho. Haleluya. Kwihangana niyo base y'ubuzima bwawe. Kwihangana kuko duhura n'ibibazo hano mu isi, duhura nabyo kandi biradukurikiye mu gitondo na nimugoroba, kuko turi muri iyi si tahandi tuzabikwepera gusa no kwihangana. Haleluya. Haleluya. Umugore witwa Ana, umugabo yaramuharitse azana Penina. Penina shikaraza ye arabyara abahungu bangahe? 7. Uwabo tiyabyara ab'ingumba, ariko muzi umudamu wabyaye ubundi tiyabyaye bombi bari kumwe. Ni ukuvuga ngo akazi kose bagahereza Ana wari gukora. Haleluya. Arihangana. Penina aravuga nawe wangumba we, nawe utagira umwana nawe oya. Aramubwira amagambo ashana yayandi muza abadamu kuturuta twebwe abagabo. Aramusonga kugeza ubwo Ana yabuze ukundi. Haleluya. Amaze Ana
aravuga ngo ni gute bizagenda. Yigira inama yo kuvuga ngo kaje gusenga Imana. Aja mu rusengero asenga Imana avuga ngo wabana uzaka umwana w'umuntu kandi nzamugutura azabe mu rusengero. Urakeye kubera kwihangana ana cyashaka kwa y'umugabo we. Oya bayikana oya cyana burunzi yakunye kubaho ngaho gusa arabatekera agatekera n'abana ba Penina ibintu byose akazara gakora ariko ari ku musonga wa Penina ariko atuza asaba Imana umwana Imana imugeza umwana w'umuhungu. Kwihangana tacho bitokugezaho. Abantu benshi bazabananirwa kwihangana mukazi mukananirwa kwihangana mubabo bakananirwa kwihangana iyo mutihanganye nta mahoro aba. Haleluya. Iyo hatari kwihangana nta mahoro yoba. Iyo hatari wo kwihangana nta rukundo rwohaba. Ariko kwihangana ni inkingi y'umukristo. Samuriza tishwaye. Haleluya. Umuntu wese agomba kugira kwihangana. Ukihanganira mugenzi wawe ukamenya ko ukora umunyategeke ukamwihanganira kugira ngo mugere iyo mugera. Ariko abenshi muri kwabo kubera kutihangana ugasanga baratandukanye. Amadivorce muri kuyumva aho n'ibindi byinshi kubera ko kutihangana. Aha havuze ngo hahirwa uwihangana kugeza igihe umwami Yesu azagaruke azagaruka. Kwihangana bene data. Wihanganira umugabo wawe, wihanganira umudamu wawe, wihanganire umuturanyi, wihanganire abo mukorana. Kwihangana ni inkingi ikomeye kuko benshi abatihangana barananira. Haleluya. Haleluya. Kwihangana mwihangana. Turi mu bihe bibi, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe birusha, ariko habe kwihangana. Isi yahinduye isura, abantu bahindura amasura. Ariko uwezwa agume Yesu. Babwije ukuri, isi yarahindutse. Isi yarahindutse. Abantu barahindutse. Kubera kutihanganana kuri za WhatsApp, abantu baravugana bagatukana. Mu miryango abantu bavugana bagatukana. Sibyo? Kubera kutihangana. Ariko ni mwihangane tuzageze aho umwami Yesu azagaruka. Haleluya. Kwihangana abantu benshi bazumva ko ari ibintu ari ijambo gusa ngo kwihangana, ariko kwihangana ni ijambo riremereye pe, kuko utabashije kwihangana ntatubogera. Hanganye amasezerano yawe ntiyuzura iyo utihanganye. Isezerano ryawe urita mu nzira, ariko iyo wihanganye ukihangana ugafosinga, ukihangana ugatera intambwe, ukihangana bakaguca intege, ukihangana bakakubwira nawe, ukihangana ugatera intambwe, Imana nayo izi kuzamuka. Haleluya. Imana yakuzamuka. Tekereza iyo ataza kwihangana agatukiriya Imana akayituka abavuyemo mu zo kwizera, akabivamo akibera kimwe n'abandi bantu, akumva inama bamubwiye. Taba yaraswe kubona bari abana Imana yamushumbushije, abana b'abahungu barindwi
n'abakobwa batanu. Kwihangana bene data bibe mu mutima yacu, bibe mu mutima wa buri muntu. Wihanganire uwo muvuka, wihanganire uwo ari we wese, umwihanganire. Kandi kwihangana kujana no kubabarira. Wamara kumwihanganira kubwira nabi ukamubwira ati ndanakubabarira, ndakwihanganira, ndakubabarira, ugatambuka. Imigisha yawe ikaguma mwihangane kugeza ubwo tuzabonera umwami Imana yacu. Turi mw'isi igoye, niko kwa kundi umuhinzi ahinga agatera akabagara kugeza asaruye. Niko kwihangana bimera. Ihanganire mugenzi wawe uzasarura. Numara kwihangana ugatsinda ibigeragezo, ukabitsinda neza neza, uzasarura. Ariko utihanganye ntabusarura. Iyo utekereje, iyo uteye ikigori ugatera igishimbo ukabizika mu kuzimu, ugatekereza kuko hazagera igihe ukazabirya, hari umwanya uzuja kurunguruka ngo musente birambera, bwaca uzatangira kumera n'igihuru kikamera ukaja kubagara. Ufite tandase yo kuvuga gute ngo kiriya gishimbo kizera, ikigori kizera muzahati. Haleluya. Ukihangana ukabagara mu gitondo, ni kwa kundi kurya ubagara, ni ihangane ubagarire umutima wawe, ubagarire umubiri wawe, wihangane. Oh haleluya. Ihangane wihangane umutima wawe, ubagarire ibigeragezo byose uhura nabyo, wihangane. Umunsi umwe Imana izakubasangiza. Hari uteye umurima agaheruka kwa kundi yagateye gatasubirayo, hari icyo yasarura taraki, ariko nukugerayo buri munsi ukabagarira, bagarira umutima wawe, ukabagarira kugeza bigize agashara, kugeza byose. Uko niko natwe tugomba kwihangana, tukihanganira bagenzi bacu. Imitima yacu niyo duhura n'ibibazo, ingorane, tukemera tukababara, tukabagarira umutima wacu kugira ngo tugere iyo tugere. Hatabayeho kwihangana ntaho twogera. Haleluya. Haleluya. Turi kumwe. Kwihangana uyu munsi, iyi nzira yo kuja mu ijuru iragoye. Hatabayeho kwihangana twogwa, twonanirwa, tukabivamo, tukabisezera, kuko twananiwe kugira gute kwihangana. Wahirwa uwihanganira ibimugerageza. Namara kwemerwa azahabwa ikamba ritagira gute ritangirika. Numara kuba produit nziza, waciye mu ruganda rw'ibigeragezo, waciye mu ruganda rw'ibibazo, uzuba produit nziza, uzuba umukristo mwiza, Imana iragute yishimye. Haleluya. Kuko watsinze iki ibigeragezo. Hari abenshi babigwamo, hari abenshi batabihuka, bakabisayamo, bakabibamo, bakabigumamo buri gihe. Ariko iyo wabyihanganiye ugatera intambwe, umunsi umwe uzahabwa ikamba ritangirika. Haleluya. Uzahabwa ikamba ritangirika. Ubwire mugenzi wawe, umubwire ngo ihangane. Ubwire mugenzi wawe ihangane.
ihangane ihangane. Turabivuga gutya mukagira ngo none ni bito, ariko kwihangana birakomeye, kwihangana biraremereye. Bene data, turangije tubabwira ngo mwihangane, igihe kiri bugufi, igihe kirasohoye, igihe kiraje. Mwihangane, ijambo ry'Imana